Kasım gagauzlarda gözäl bir proekt, angısını başlattı hem dä sonuçları artık belli etti Gagauziyanın üüretim bakanı. Gözäl çıkışları gösterdi. Öncelikle programamızda vardı birinci eri alan liţeydan musaafirlerimiz. Bu sıra teklif ettik, nicä daa da dedim, o üüretmä kurumnarından, angıları küçük uşacıkları başlankı üürenmesindä uşak başçalarından genä aldılar ilk dört eri. Bizdä şindi musaafirlär var Kıpçak küüyündän hem dä var Komrattan. Svetlana Tolmaç, gagauz dili üüredicisi, temsil eder dördüncü uşak başçasını Kıpçak küüyündän. Kıpçak küüyü bu sıra aldı birinci eri. Svetlana, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Hoş bulduk. Bizimnän birliktä taa ikinci eri alan altıncı uşak başçası Komrat kasabasından gagauz dili üüredicisi Anna Pavalaki. Sabaanız hayır olsun, Anna. Hayır olsun. Saa olun, ani geldiniz. Hem dä dördüncü eri, baaşışlı eri aldı beşinci uşak başçası Komrat kasabasından bizimnän birliktä gagauz dili üüredicisi Evdokiya Dragni. Evdokiya, sabaanız hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Lääm taa sölemää, üçüncü eri dä aldı dördüncü uşak başçası Kongaz küüyündän. Musaafirlerimiznän lafedecez bu gözäl tema, neredä çıkarıldı videoroliklär, neredä katıldı bu üüretmä kurumnarın uşakları. Gösterilär gözäl süjetleri, gözäl resimneri, nicä gagauzlarda geçer. Mutlaka herkezin dä kendi bakışıydı, herkezin dä özelcesinä oldu videosu. Kim ne soy neetlär koydu, kim ne çıkarabildi, kim katıldı bu videoroliklere, annadacek musaafirlerimiz. Svetlana, alem sizdän ilkin başlayacez. Kasım kaldı geridä, ama gözäl sonuçlar onnar için geldilär, çünkü kocam te bir sıra iş yapıldı. Sizinnän yapıldı iş, o çıkardınız videorolii. Dooru. Ne soy dava koyuldu önünüzdä o çıkarmaa deyni bu süjeti? Dava koyuldu, ani uşaklara annatmaa bu evelki yortu için, bu gözäl yortu için, Kasım yortusu için. Uşaklarımız çok sevindilär pay almaa bölä konkursta, aveznän pay aldılar. Biz dä büük aveznän yaptınız bu işi. Büük aveznän, dooru. Süjeti kurdunuz siz mi, rolä? Süjeti koydum bän, kendim düşündüm. Tabii ki yardım etti bütün uşak başçası, hepsicii ne lääzım oldu. Kimä ne sorduk, yardım ettilär. Üüredicilär dä, terbiedicilär dä, analar, bobalar da. Şükür. Neredä çıkardınız? Biz çıkardık uşak başçasında. Topladık, düzdük orasını nicä bir gagauz içerisi. Koyduk bir soba, koyduk bir krevat, sofra. Analar, bobalar evdä hazırladılar sofra deyni imekleri, yaptık kurban, turşu getirdilär, halis gagauz halk imeklerini getirdik. Çaardım bir ihtär insan, annatsın bizim uşaklara bu gözäl Kasım yortusu için. O insan, Anastasiya Vladimirovna, o işledi bizim Kıpçak küüyündä muzeydä çok yıllar. 30 yılın üstünä o kurdu bizim Kıpçak küüyünün muzeyini. Onun için onu düşündüm, ani o bizä yardımcı olacek bu çıkarmaa bu süjeti, dooru. O da çok sevindi. Açan geldim ona, dedim, yardım edin, gelin, annadın uşaklara bu yortu için. Çok sevindi, geldi, aveznän pay aldı. Taa çaardık Marinayı, Jenänin mamsunu. Jenä dä pay aldı. Jenä o terbiediciniz mi? Uşacık. Uşacık. Vardı üç uşacık bu roliktä. Jenä, Lüda Çolak hem dä Maksim. Şindi biz onnarı da siiredecez. Birazcık şaştırdınız, sölediniz, ani uşak başçasında bu köşeyi donatmışınız. Açan bän rolii baktım, neçinsä sandım, ani bu insanın, bu yaşlı insanın evi dä korumuşlar halis bir köşe, neredä krevat donaklı, var soba durêr, kuptör soba, taa orada nesä yakışêr taa pişirmää dä. Biz şindi bakacez bu rolii da halizdän dalacez bu atmosfera. Kıpçak küüyün videoroli, Kasım nasıl geçer Kıpçak küüyündä, nicä gördü onu bu uşak başçasının çalışannarı hem dä uşaklar. Hadi bakalım. Zaman hayır olsun, hepsi insannar. Seläm sizä Kıpçaktan. Kutlêêrız hepsi metileri onnarın gününnän. Biz dä, nicä hepsi insannar, hazırlanêrız Kasım gününä. Hadi, gelsänä benim yanıma. Bän isteerim seni kutlamaa. Büün senin günün, meti günü. Allah versin saalıını, kısmetini, hem aklın olsun gözäl, çalışkan insana deyni. Büük çocuk olasın. Saa ol, mami. Vereyim sana bir baaşışçık. Geler kış. Ensecini saracan te bundan. Mama sana yardım edecek da sarınacan. Saa ol, mali. Mali, neçin çekersin metinin kulaanı? Neçin onun büün günü, ayoz günü, büün meti günü. O святой meti çok gözäl insanı kurtarırmış. Büün dä kim ona dua eder, saalıını verer, işini götürer ileri dooru. Unutmayınız. Büün büük gün. Mitya, ya gel buraya. Mamu da çeksin senin kulaanı. Saalıklı büüyäsin, çocuum. Saa ol, mamu. Olcayızım benim, unukacıım. Gidersin şindi aula, da tutêrsınız bir oors, da getirersiniz buraya. Mali, ne bän onu yalnız tutayım? Senin dä var kavadırı. Hadi gideriz, bän sana yardım edecäm. Hadi gideriz şindi. Mamu, neçin lääzım orzu kliseyä götürmää? Neçin deyni büün verersin evin kurbanını, ani hepsi evin, bu evin içindä yaşayan saalıklı olsunnar deyni, kızım. Hadi, mama, bän dä gideyim, hazırlanayım kliseyä. Alayım orozu, kızım. İslää, uşaklar getirsinnär dä. Bän dä koyayım bir pesmet ekmek, pirinç, mumcazları. Hazır et. Ha, gelin. Mama, baalayalım. Çarpızla, çarpı. Çapraz. Aha. Всё, saa olun, çocuklar. Koy koltuuna. Sän isteyecän, baticini dä aç. Ver bana, bän tutacam. Sän baticini dä aç. Всё, mama, ver orozu. Buyur. Allah versin. Allah kabul etsin. Bän giderim kliseyä. Nasıl, çocuum, siz tuttunuz ölä çabuk oruzu? Diil çabuk. Biz onu ne kadar ardına kaçtık. Hadi. Neçin? Babayı da çaardık, dädu da çaardık. Onnara hiç bir erdä yok. Aha. Onnar kırda, çocuum. Onnar gittilär tırlaa, koyunnarı almaa. Büün getireceklär koyunnarı evä. Mali, neçin bölä büük gündä daadêrlar koyunnarı, öbür gündä yok nicä daatmaa? Var nicä, kızım. Ama büünkü gündä uje Kasım. Kasım kapêêr yazı. Nicä bilersiniz, ederlär açêr, a Kasım kapêêr. Büündän ötää dooru var nicä yaasın kar, dondursun. Onun için alıtlêêr insan almaa koyuncukları evä. Annadın? İşidersin mi? Geler koyunnar, bobam geler, dädu geler. Geleceklär, mamam da gelecek klisedän, da te imeklär uje sofrada, fırının aazında da kıırma. Var burada kurban. Var bizdä papşoy patladılmış. Turşu. Türlü-türlü imeklär. Bekleyäbilecän mi? Acıktın mı? Acıktım. Daldık biz dä sizinnän bu atmosferaya, duyuldu gerçektän halizdän Kasım yortusu. Gözäl bir şey, ani kurban veriler, horozu uşaklar gittilär, getirdilär, diri horozu. Onu da kimdän aldınız? Onu bän getirdim evdän. Gözäl adetlär, kliseyä gitmäk, çobannarı beklemää sürüylän, artık ölä mi, nicä bobası, dädusu lääzım gitsin, getirsin sürüyü. Onnar bekleer, onnar geleceklär da oturaceklar masaya imeklää imää bu yortuyu. Uşacıklar serbest lafederlär gagauzça. Sizä birazcık lääzım bu taraftan işlemää, diil mi? Lafederlär, hazırlık grupasında hepsi uşaklar annêêr gagauzça. Çoyu da lafeder, geeri soruşlara cuvap vererlär. Şükür. İslää. Burada görüner sizin dä işiniz, analar, bobalar da bellän uşaklarlan lafederlär. Analar, bobalar da pay alêrlar, evdä lafederlär. Bän kendi örneemnän dä savaşêrım göstermää. Benim dä var kendi küçük kızçaazım, 3 yaşında bir dä çocuum var. Bän onnarlan lafederim gagauz dilindä. Uşacıım geler bizim uşak başçasına. Geldiynän bän onunnan lafederim gagauzça. Bän sanêrım, ani o da olêr örnek öbür analara, bobalara, ani lafetmää uşaklarına evdä dä gagauzça. Hem yardım etsinnär bizä, neçin deyni, say uşak başçasında lafettiynän uşaklar ölä kolay lafetmeyeceklär. O çekeder ayledän taa, evdän taa. Dooru. Lafetmäk, konuşmak sözü ayledän çekiler. Dooru söledin. Saa olasınız rolik için. Siz dä saa olun. İkinci eri aldı Komratın altıncı uşak başçası. Anna, biz sizin üüretmä kurumuzda nesoy bulunduyduk. Taman uşaklarlan da lafedärdiniz gagauzça da. Gözäl köşeniz dä var, gözäl. Tam Kasım yortusunda da düştüydük, gözäl bir resim konak odasında gösteriliydi. Rolik tä hazırladınız maasuz bu yortuda. Bizim uşak başçasında, sanêrım, ani başka uşak başçalarında da Kasım yortusuna her kerä biz hazırlanêrız bu yortuyu. Koyêrız önümüzä büük bir niyet, ani taa genişletmää uşakların bilgilerini bu yortu için. Çünkü küçük grupalardan biz çekederiz yavaş-yavaş annatmaa, ama hazırlık grupasında taa geniştän açıklêêrız bu temayı hem dä koyêrız ölä bir niyet ilerletmää uşakların sözünü ana dilindä. Bu Genel üüretim bakannıından geldiynän bu teklif, bu konkursu açıkladıynan biz okuduk punktlara görä, ne biz lääzım hazırlayalım bu yortu için. Okuduk dikkatlicä, ne, angı plana görä biz lääzım. Muzıka öndercisinnän oturduk, düşündük, yazdık küçük bir sţenariy. Bu sţenariyä görä dä biz çıkardık bu videoyu. Elbetki, bu videoda pay aldı sadecä diil bän hem dä muzıka öndercisi, ama aylelär dä. Çünkü aylesiz biz hiçbir şey yapamêêrız. Hem dä bütün uşak başçası, nänelär dä, terbiedicilär dä, üüredicilär dä, hem analar, bobalar. Şindi videoda biz görecez bizim donattığımız zal. Biz yalnız onu yok nicä dä donadalım. Kim sofra getirdi, kim skemnä getirdi, kim gagauz kilimneri, palaları, topraktan çölmekleri getirdi. Videoda var uşaklar, sadecä diil gagauz. Bolgar da var, hem dä moldovan da var. Biz savaştık kaplamaa hepsi uşakları, ani onnar da sevsinnär. Bolgar bir uşak var, o pek sever gagauz dilini. Ona kolay da o veriler. Var umudum, ani gagauz dilini dä üürener uşak başçasında. Elbetki üürener. Sevgi açan uşaa vermişsiniz bu dilä, ozaman o sevecek tä onu. Sizdän dä büük işlär çeker. Onnar gelerlär sabaalän, bir oyuncak eni varsa, angısını biz Antem programasında üürenmedik. Gelerlär, Anna Vasilyevna, bu oyuncak nesoy gagauz dilindä olacek? Ya da bu nesoy olacek gagauz dilindä? Beni dä sevindirer, ani bän verdim bir büük sevgi uşaklara gagauz dilini üürenmää deyni. Halis uşak başçasından, ilk üüredicidän, nesoy erleştireceniz uşaa kendinizä, nesoy sevgi vereceniz o dilä, o predmetä, ölä uşacık ta gidecek. Sade kimsey kestirmesin bu havezi. Bakalım ozaman roliyi altıncı uşak başçasından da, nedän sora konuşmamıza dönecez. Varvara, bilersin mi, ani yaklaşêr Kasım yortusu? Bilerim, bilerim. Sän ne, unuttun mu? Bizä üüredici annattı. Varvara, siz elinizdä kutlêrsınız bu yortuyu? Elbetki dä kutlêrız. Şindi annadacam sana. Mamu, bän isteerim dostuma annatmaa, Nicä bizim aylemiz Kasım yortusuna hazırlanêr? Bilersin, kızım, Kasım yortusunadan hepsi işlär lääzım bitsin. Harman kazılsın, koyunnar tırladan gelsin, piinirlär toplansın, turşular koyulsun, üzümnär toplansın. Ama nesoy imeklär yapacez? Kaurma yapacez, gözlemä, te sarma yapêrız. Eveldän kurban kesilärdi. Neçin kurban kesiler? Kurban kesiler, bulgur yapılêr, hem komuşulara daadılêr. Bän sana yardım edecäm. Varvara, ne koyêrız turşuya? Biz koyêrız turşuya morkva, patlacan, lana hem biber. Bän onnarı dizecäm. Bän bir fıkra annadacam. Bir bereketsiz yılın Nastradin gitmiş bir küüyä. Bakêr, insannar iyerlär, içerlär, hepsi onnarda var. Musaafirin önünä dä koymuşlar türlü-türlü imeklär. Zaman hayır olsun, Miti batyu. Sabaa hayır olsun, Nastradin. Ne zengin yaşêêrsınız. Bizdä sa insan aaçlıktan öler. Ne, Nastradin, neredä kalmış senin aklın? Sän bilmeersin, ani büük-büük yortu. Hepsi gagauzlar tutêr bu yortuyu. Hepsi imäk, hepsi içmäk hazırlêêr. Onuşta sofralar dolu. Buyur sän dä. Buyurun gelin bizä, teklif ederiz küüyä. Buyurun gelin bizä, teklif ederiz küüyä. Karşılêêrız sevgili bizim musaafirleri. Karşılêêrız sevgili bizim musaafirleri. Olsa her gün yortu, insan aaç kalmayacek. Dooru, Nastradin. Gagauzun sofrası her zaman bereketli. Ne meraklı siz elinizdä Kasım yortusuna hazırlanêrsınız. Saa olun. Gülüş Komrat uşak başçasından süjeti siirettik. Türlü-türlü lokaţiyalar var. Sarma sarêrsınız, turşuyu toplêêrsınız. Uşaklar uşak başçanın odasında oturêrlar, lafederlär aralarında, ondan çekeder, ondan da başarılêr. Kocaman da sofra kurmuşsunuz. Bölä diişilmeklär nedän oldu? İstediniz her taraftan göstermää gagauz millet imeklerinin sırasını geçirmesi. Biz istedik taa derindän açıklamaa bu temayı, göstermää, nesoy gagauzlar şen geçirerlär hem nesoy imeklär hazırlanêr bu Kasım yortusuna. Bän buradan isteerim şükür etmää Popadi aylesinä, angısı kayıl oldu pay almaa bu konkursta. Hem dä hepsi uşaklara, onnarın analarına, bobalarına, hem dä, elbetki, bütün altıncı uşak başçanın çalışannarına. Saa olasınız videorolik için. Salonunuz uşak başçasında gerçektän olmuş ölä donaklı, herbirindä kendi köşecii vardı. Çoyu roliklerdä görerim, ani sofra konulêr. Bu adetleri, bu masayı, musaafircilii gösterän gagauzlarda, ani korudêrsınız, gösterersiniz, bu genä gözäl bir bişey. Gagauz imekleri sölä, Akana, nesoy imeklär? Sarma, dolma biber, kaurma, kıvırma, gözlemä, turşu, bulgur, hepsi onnar bizim masada vardı. Bu masayı donaklamışkan, bu uşaklar, var umudum, ani bu imektän sora halizdän dä katılaceklar gözäl yortulara. Ona pek sevindi. Bir uşak dedi: "Anna Vasilyevna, bu benim en ii günüm uşak başçasındaydı." Beşinci uşak başçası da geeri kalmadı. Gözäl bir baaşışlı er aldınız, kazandınız videoroliklän. Siz neyi gösterdiniz, Evdokiya? Biz, saa olsun, genel üüretmäk kurumu bölä eni görgü oldu benim işimdä. Ani lääzım, biz, elbetki, uşak başçalarında tanıştırêrız uşaklarlan, barabar konţert programmalarını koyêrız bölä gözäl bizim halk yortularımızdan, nicä Kasım, Hederlez. Ama adetini göstermää, video yapmaa, bu bir eni görgü hem bizä, hem uşaklara. İsteerim söleyim bän dä saa ol ayleyä, Mariya Valerevna Ştiroy, çocaa gezer bizim büük gruppamıza. İstedilär, kayıl oldular bu videoya katılmaa. Çok meraklandı uşak. Biz annadardık, ani bu yortu baalı hayvancılıklan, çoban koyunnarı daadarmış evä. Ama göstermää, halizdän gidildi tırlaya. Uşak gördü, nesoy bu proţes geçer. Halizdän o günü geldi ev saabisi koyunnarını almaa. Uşak yardımcı oldu saymaa. Pek meraklandı, pek beendi. İsteerim söleyim onnara saa olsun, Mariya Valerevna kattı mamasını da, bobasını da, babusunu da, bütün aylä, ölä bir dostlukta yaşayan bir aylä, angıları bütün üreklän gösterdilär bizä bu videoyu. Bakalım mı o zaman? Bu adeti. Bakalım. Siiredelim. Saşa Ştiroy beşinci uşak başçasından Kasım yortusunu aylesinnän bu takım geçirer. Geç, çocuum, geç. Gelelim evä. Çaaralım babusunu. Ya çaar babusunu. Babu, koyunnarı dattık. Geçin, geçin, buyurun. Parayı da aldık, ölä çocuum? Karı. Koyunnarı daattık, parayı kazandık, nepotlan evä geldik. Geçin, geçin, geçin. Hoş geldin, güvä. Bütün yaz yoktun. Nicä Hederlezdä gittin, açan koyunnarı topladın, toplandın büün evä. Biz dä hazırlanêrız Kasıma. Bu gözäl bir yortu. Dmitriy. Kim taşıyêr o adı? Dmitriylerin günü. Bütün yaz işledik, ambarlara uje ekini koyduk, topladık, yakacak. Şindi var neylän kışlamaa, paracık var, getirdin bizä, saa ol. Biz dä te hazırlanêrız, saracez sarmacık, da yapacez Kasımı. İçelim sä bir kaava, bir eski gagauz kaavası. sazdan, samandan, içinä girämezsin toz dumandan. Ne gözäl oda, yalabık çoban, içinä girämezsin toz dumandan. Ne gözäl oda, yalabık çoban. Komşuyka! Komşuyka! Geçin, geçin. Avşam hayır olsun. Geldik sizinnän yortuyu bakmaa. Buyurun, buyurun, geçin. Geçin. Geldik kutlamaa sizi bu gözäl günnän, Kasım yortusunnan. Saa olasınız, ani geldiniz. Saa olun, siz dä saa olun. Ne yaptın, daattın mı sürüyü? Daattık sürüyü, çok, çok gözäl oldu, yıl geçti pek islää. Saa olun, komşular, ani geldiniz kutlamaa bizimnän bu yortuyu, Kasımı. Ya oynayın bir kadınca, olunca sarmalar hazır, bän dä siiredeyim sizä. Ya oynayalım. Saa olun, komşular, ani geldiniz. Bu gözäl yortuya, Kasım yortusu kutluca olsun. Saa olun. Saalık Allah versin. Saalık Allah versin. Şükür, ani etiştik bu günä, Kasıma, topladık ekini. Olsun ötää dä bereket hem saalık hepsi insana. Bu bizim uşak başçamızda. Tölä bir şen roliklän başarttık göstermää o rolikleri, angılarını siz çıkarmışınız. Bu rolik için sölediniz birazcık taa. Şennik kırda çıkarmışınız, ayledä çıkarmışınız, ne soy niyet koydunuz? Bizim genel niyetimiz böläydi, ani göstermää adeti, nasıl geçer ayledä. Bu bir başka görgü. Uşak başçalarında bir türlü geçer, ama ayledä biraz başka türlü. İstedik uşaklara taa derindän annatmaa çobancılıı, nesoy uur bu. Annadıldı, ani Hederlezdä çıkıp evdän giderlär da bütün ilkyaz, yaz, güzä kadar bitkisinä evä geler çoban. Evä gelip, onu bu takım bekleerlär. Karısı, mamusu, sofrayı gözäl kurup, bölä gözäl halk yortusunu bakarak, uşaklar da gördük videoda, dalgalandı pek, neredä diil sarma sararak uşaklar diil kendi başına, ama vardı bizim halk oyunnarımız. Bunu da biz uşaklara geçireriz büündän büün. Büün dä bilerlär, ani var ölä oyun aşık oynamak. Bu bir oyun çok meraklı, çok interesli, çok etaplı. Neredä uşaklar videoda gördük, ani oynêêrlar bu oyunu. Uşak başçasında mı üüredersiniz bu oyunu? Evet, da, da. Halk yortuları geçiräk, dışarda, gezidä var nasıl alalım da uşaklar oynêêrlar, büük havezlän oynêêrlar bu oyunu. Te gagauzların millet yortuları, yaşayışları o kadar, ne kadar siz küçüktän taa uşakları uşak başçalarında yaşatêrsınız oyunnarı, demäk, oynamak bir şeylän, nicä aşık oyunu, oyunnar, millet, halk oyunnarı, deyecez, nicä muzıka aşırı, kadınca mı, başka mı soy oyunnar. Bunnar hepsi gözäl bir şey, hem dä bu işleri yapêrsınız siz. Acaba başardakana bu roliklerlän Kasım yortusu için da geçiräk bu gidän 2023-üncü yıl için ne söleyeceniz? Gagauz dili nasıl ilerlemesi, gelecää var, sizin ellerinizdän, sizin aazınızdan uşaklara getiräkana uşak başçalarında? Nelär yapêrsınız, nesoy yortuları geçirersiniz ki uşaklarda bu takım meraa uyandırmaa bizim millet yortularımıza? Buyurun. Çok iş yapılêr. Çok iş yapılêr, umutlanêrız pek. Zanaatlar aşırı da, didaktika oyunnarı aşırı, bölä gözäl halk yortuların kurması, koyulması çok ilerleer Uşaan sözü. Hem dä şükür ederiz ana-bobalara da, ani katılêrlar onnar da. Bizim onnarlan da sıkı baalantı işimiz var. Onnarın da var havezi, sevinerlär, ani uşak gelip evä, lafeder gagauzça da. Neredäsä söleerlär, bizi dä üüretmää başladılar. Bu pek bizä deyni önemli, hem dä vererlär bizä umut, ani ana dilimiz yaşayacek, yaşayacek. Bizim dä uşak başçasında biz bütün yıla yapêrız bir plan, neredä yazêrız hepsi gagauz yortularını, ne biz lääzım yapalım. Altın güz, Kasım yortusu. Şindi biz hazırlanêrız Gagauziyanın 29-uncu yıl dönümünä. Şindi bizdä olacek beşinci uşak başçasında, bizi teklif ettilär, gagauz avalarını oynayacez. Festival geçecek. Festival geçecek. Eni yıl adetlerini, Kolada yortularını göstereriz. Geçän yıl primariyaya gittik, bu yıl neetleriz başka bir erä gitmää, ama sürpriz olsun, sölämeyim. Hederlez yortusunu kutlêêrız, hem dä çiçek ayını bütün ay adêrız gagauz dilinä. Şiir konkursu yapêrız, Bucak sesleri, bizdä bir konkurs var, neredä uşaklar gagauz dilindä türkülär çalêrlar, gagauz oyunnarını oynêêrız, gagauz avalarını oynêêrız. Bu takım neetimiz bizim ilerletmää gagauz dilini, unutturmamaa onnarı. İsteerim sölemää, analar da, bobalar da gagauz dilini lafetsinnär, kim biler, lafetsinnär küçüktän, çünkü okulda sora pek zor. Uşaklara geler zor. Evet. Üüredicilerä dä belli ki. Bän dä isteerim sölemää, ani bizim dä uşak başçasında yıl çeketmesindä koyulêr plan, ne soy meropriyatiyalar olacek bütün yılın içindä. Çekeder Altın güz, sora Kasım yortusu, sora Gagauziyanın 29-uncu yıl bölümü dä bu yıl olêr. Bän dä hazırlanêrız uşaklarlan bilä, analarlan, bobalarlan bilä. Şindi söleyecäm, ani verdim analara, bobalara, uşaklarlan bilä yapsınnar Gagauziyanın bayraanı, evdä bir iş ölä, ani bayraanı da bizim büük meropriyatiyamızda kullanêrız bu sergiyi. Ölä analarlan, bobalarlan olêr işlär. Sora Kolada yortularında biz dä gideriz, primariyaya gideriz, klisä uşaklarlan bilä gideriz, analara, bobalara çalêrız onnara gözäl türkülär, onnar çok sevinerlär, karşılêêrlar bizi, hazırlêêrlar türlü gözäl, var çaarêrlar sofraya geçelim. Svetlana Antonovna, bizim gagauz üüredicisi, onun kızı geler bizim uşak başçamıza, hazırlamıştı geçti yılın guguşçuk. Gösterdi onu uşaklara, ani bölä adet, karşıladı bölä gözäl bizi uşaklarlan. Hem ötää dooru da olêr Mihail Çakirin yortusu, hazırlanêrız Hederlez yortusuna, hem dä katılêrız öbür terbiedicilerin dä meropriyatiyalarına da katılêrız. İlerlederiz gagauz dilimizi. Te bunun için sizä saa olasınız, işiniz kolay gelsin. Ne kalêr dilemää? Te bu videolar, onnar halis bir anmak kalaceklar bu uşacıklar için hem aylelär için, angıları büüyerlär yıl-yıldan, geeri dönmüşkän, bakmışkän, onnar da sevinmekli olaceklar bu uura. Sizin dä kopilkanıza topladınız bu takım videorolikleri, onnar da bir anmak olêr. Bu da sizin becermekleriniz, bu da sizin bilgileriniz. Hem dä belli ki üüretmäk kurumuna deyni. Dekabri halis yortulu bir ay. Kolay gelsin işinizdä. Gözäl Gagauziyanın yortusuna hazırlanmakta. Gelän Eni yıl yortularınız da kutlu olsun. Ne kadar saalıkta bulunasınız, hem dä bu kuvedi, bu energiya, angısını alêrsınız uşaklardan, uşak başçasında, hem dä ne kadar iki-üç o kadar taa verersiniz, koyarsınız onnara, dönsün sizä geeri, sade hayırlı hem saalıklı uur için. Çok saa olun. Çok saa olun. Gözäl Kasım gagauzlarda proekti için lafettik musaafirlerimizlän. Musaafirlerimiz dä geldilär Kıpçak küüyündän hem dä Komrat kasabasından. Svetlana Konstantinovna Tolmaç bizimnän dä, Anna Vasilyevna Pavlak hem dä Evdokiya Vasilyevna Dragni. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız da ilerleer.